Ma nokuthi nosisi ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Besibulisa abantu ngeke nathi sizapha nathi kuseluhendweni. Hayi danqando kodwa kuseluhendwe. Ake citizens. Bendithi ndiseluhendweni. Yathi xa ndincede ndingayendwa ke phandi yakho. Amen enkonzweni. Sicela isitulo esiphambi kwakho usigcwalise. Kwenze ba kungabikho isitulo siphambi komuntu. Ngegama lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. Usigcwalise isitulo esiphambi kwakho. Ngegama lenkosi. Yebo Nkosi ndiza kuwe ngidalo lego okwami mangisizwe kuwe Jesu sosuli sonoza. Yebo Nkosi Gisago Nkosi Gitalo lenambe Gitalo Ongo kwami Angisizwe kuwe Jesu Angisizwe kuwe Jesu Kuwe Jesu Osuliwe zono Angisizwe kuwe Jesu kuwe Jesu osuliwe zona Angisizwe kuwe Jesu kuwe Jesu osuliwe zona Kala sithatha amabhayibhile ethu sifunda incwadi yabaseGalati chapter 1 uverse number sawuqala ku verse number 4 wakhona no verse number 5 sitsibe siyofunda incwadi yokuqala kaYohane chapter wakhona ngo3 verse 4 no verse number 5 ukuma ku6 sibe sesiyathandaza sengichaziwe ke bandizalwa elusikisiki indoda ethathileyo ndamamkela uYesu waba inkosi nomsindisi wempilo yami. Igama lenkosi malibongwe. Siyabonga ke uThixo kakhulu osivulele lo mnyango ukuba sizofika kule ndawo yaseluhendweni. Amen ukhona. Sazama ukuyilanda bese ndiqhela ukuyendeka kuseluhendweni ya siyambonga ke uThixo kakhulu. Uthixo monakala ba
sikhuselekile apha tingathetha noba yintoni kuba udalibona ukuthi uyaziwa apha bandika msaqhubezela ityali zalasathi siyambonga uThixo kakhulu ndadibana nomninawo wakhe ngo-2020 kwindawo yaseMosephi. Ndiyacinga uba kwava abantu abalapha ngaloo nyaka le ndathumela umfana kwanamba igama lenkosi malibongwe wazi kwanethusa nathi abonakala ngayifihli le ndawo uthi ukude akakuthembisi xa ekuxelela ngendawo ahlala kuyo uvela uxelele nje uba le ndawo yakhe ikude kakhulu aphinda athi igravel yakhona inde kakhulu sedeba uvela uxeba yisa xa ufuna ukusa hayi ndoyika ndabona manithumele ndoda yakwana naye kufike yathi uba hayi kukude apha ndithathe iminyaka emine ucinga uba ndawusa nini kodwa ndiyabonga uba namhlanje ndide ndafika bemane siya ke nangapha wena cha indlela ihamba yende ile imfutshane xa isiya cha igama lenkosi malibongwe zange ndathi mna kukude ngapha nakanye ake sithi izandla sethu ngiyamthanda ke kakhulu uYesu bathandekayo utata monakale sazana ke kusukela ngoko ndatsho ndazi neKapa igama lenkosi malibongwe ndingumntwana kaThixo ndangenwa nami kuYesu ndasindiswa ndaba sidalwa esitsha xa usindisiwe ufumene into enkulu kakhulu engummangaliso yiyo lento banqabileyo abantu abasenziweyo exhaphakanga le ndaba yokusindiswa. Cela ke siwafunde la mazwi ukwenzela uba siphume kwangoko namhlanje uchapter number 1 wabaseGalati. Ndingathanda uba sivele siqonde kuye ngqo uverse 4 uba ukhona ophethe stores. Verse 4 uKristu wancama ubomi bakhe ngenxa yezono zethu. Nasipambeleni uKristu kuthiwa wancama obakhe ubomi. Kuthiwa isizathu kungenxa yezono zethu. Amen. Yabona uba uKristu wancama obakhe ubomi hayi ngenxa yakhe ngenxa yezono zethu. Kuzothi xa umamkele uKristu funeke wazi uba uKristu into yabangela uba afe wafela izono zethu. Wonke umuntu ophila phezu komhlaba onezono uzawuma phambi koThixo ephendula ngento enye qha uba uKristu wayeyeleli emhlabeni wancama ubomi bakhe ngenxa yezono zethu. Yolelo uthi xa usithi ndisindisiwe ndehlukene nezono inyaka zamadimoni because ilanguage enzima leyo kwahlukaniswa kumuntu nesono. Abantu bayaya enkonzweni bethandaza nazo izono. Siyavana kodwa imfihlelo le yokukhonza uThixo ukude nezono zakho. Wancama uYesu encamela izono zethu. Suda uthe wafika kuye uYesu umqondiso ofuneka ube nawo ngokwahlukaniswa nezono. Ukuba izono ukhonza unazo awukancedakala.
ukufa kukaYesu kulilize ebomini bomuntu ophila naso isono. Eyona nto efesi into yokuba wena uhlangene noKristu wakunqamela ubomi bakhe ukuba impilo yesono kuwe yanqamuka akufika uKristu. Ngoba yonke into embi emntwini nemehleleyo namashwa anawo nehambo nzima oyifumene ebomini sisono. Isono siduru ngendlela emangalisayo. Isono siso esibambezela abantu empumelelweni. Xa sikhona isono ukonwaba soze ukuthola. Ijoy, uvuyo soze ube nalo isono sikhona empilweni yakho. Uthi ke lo mbhalo uPaul apha exelela ibandla laseGalati elikhumbuza uba wafelana uKristu. Wanqama ubomi bakhe ngenxa yezono zethu. Yona reason yokufa kwakhe. Sesona sizathu sokufa kwakhe. Wanqama ubomi bakhe ngenxa yezono zethu. Hamba kuze asihlangule okwesibini wanqama ubomi bakhe ukuze ahlangule abantu egunyeni leli hlabathi. Yabona umuntu okathi ndiyakufuna ukusindiswa qha ihlabathi lindibambile. So ndiyafuna ukusindiswa kodwa ndiyafuna ukukhonza kodwa ndibanjwe lihlabathi. So akekho ke ngoku okhulula omnye umuntu kuyigunya lehlabathi. Kuthi abantu ababanjwa zizono qha babanjwe nalihlabathi. Akenitisana zethu. Yo! Bantu baselihengweni. Akenitisana zethu. Abanye abantu bayakwazi ukuziyeka izono kodwa igunya lehlabathi liphile nabo. Kuthiwa isimpini into ezenziwa nguYesu emntwini ekufuneka azenza apha kuwe xa uzokhonza uThixo. 1, makakwahlukanise nesono. Number 2, makakhiphe impilo yakho kwigunya lwehlabathi. So that ungathi ukhonza uThixo kodwa apha kuwe ulawulwe lihlabathi. So ihlabathi libuse apha kuwe libe negunya ihlabathi. Kutsho mna funda mamnaze iBhayibheli yaselihengweni. Egunyeni leli hlabathi Wasihlangula egunyeni leli hlabathi elilawulwa ngogendawo. Ukuze sikhonze uThixo ke singasekwe egunyeni lehlabathi. Sithi ngazo zonke izinsuku yebo zonke izinsuku ngizolibonga Nkosi yami wasihlangula wanqama ubomi bakhe uKristu ngenxa yezono zethu. Asiphumanga lula. Abantu bakwazi ukukhonza uThixo bebancinci bakhulele enkonzweni kodwa isono sibathinta. Bakwazi abantu ukushumayela kodwa izono baqhubeke nazo. Bakwazi abantu ukuphila phakathi endlini kaThixo kodwa izono singahlukani nabo. Kwabiza ukufa kukaThixo ukuze abantu baphume ezonweni zabo. Number 2, uJesu wakhulula impilo yethu egunyeni lehlabathi.
ukuze uma sesimkhonza uThixo singalawulwa lihlabathi sesisezindlini yakhe. Ihlabathi linamandla. Ihlabathi linamandla. Nawa sikhulula wafa ngenxa yesono sethu. Ingakho sisithi odibene naye uthola amandla okuzilungula emandleni esono. Kawufunde incwadi kaTimothi wesibili chapter number 2 verse number 19. Sizabuyela kuthi wale siqhubeke nokuthandaza. Kuzohlatshelelwa khona hlabangcwele sebelela eJerusalema bayo halale sabah esabeti imfanalena Jerusalema sasa kanyelwa ubomi ukuze siphumeke ezonweni wafela izono zethu wafa uKristu ukuze asikhulule egunyeni lwelihlabathi kwela kase simkhonza singabisalawulwa lelihlabathi singabisazithanda izinto zelihlabathi kuba iauthority sekulo ihlabathi sasa safelwa bonke abantu abadibene naye ke ubona ngokwahlukaniswa kwabo bakwazi ukuzahlukanisa nesono. Isono senza abantu bakaThixo aba behlukane noThixo. uIsaya xa ithetha indlebe yabo umthetho wayo ayinzimanga kuba inganiva, kanti nezandla zami ingalo yami ayimfutshana kuba inganganisindisi. Uthi ke ngoku zizono zenu ezisithelisa ubuso bami kuni. Noma ndiyathanda ukunibona kodwa izono ezizenu ziyanisitha apha kum. Kwathi ke kuKristu ntoba ancama ubomi bakhe ukuze abantu baphume ezonweni bakhonze ke ngokuThixo bengenamthwalo wesono. Okwesibini bangani sebezilahlile izono kodwa ihlabatheli libalawule. Ihlabathi iphile kubo ihlabathi. Abantu bakwaIsrael bathi sebephumile iphutha kwathi ukuthi iphutha seyibangenile. So igunya laseyiphutha selikubo. Baphuma iphutha baliwela ulwandle olubovu kodwa bawela nayo iphutha. Ngathi sebesenhlango sekwanje ugama bathi Nkosi isisonga sakho sinkathu Moses. Amanzi thina sikhumbula amathwele ethu aseyiphutha. Kuthiwa abantu abaphume iphutha kodwa iphutha bahamba nalo. Igunya laseyiphutha lisabiza liselawula phezukwabo kuba abantu bayakwazi ukuyeka izono kodwa ihlabathi balifuna phakathi enkonzweni. Inkonzo zathika nabo namhlanje zalilizwe ngenxa kukho abantu abangazange baphume ezweni bazalawulwa lilo ihlabathi. Bathanda izinto zehlabathi bephakathi enkonzweni. Bafuna uhamba nenkonzo nelizwe balithanda kuba abakhululwanga kwigunya. Yenza ibe ngathi ivangeli le namhlanje ababakhonza namhlanje kunabo ababakhonza kuqala kube ngathi ababakhonza umnyu Yesu abakhonza la salvation yaqala because kukho abakhululwe ezonweni bakhululwa nasehlabathini. Zimbini izinto efuneka ukukhululwe kuzo xa umuntu.
impilo yekholo kufuneka ukhululwe kabini esonweni nasegunyeni lehlabathi. Funda incwadi kaTimothi wesibili chapter number 19 yedwa na masefikile kuYesu uthola amandla. Verse 19, Timothy wesibili chapter 2 verse 19. Verse 19. Kodwa sona isiseko esimiswe nguThixo asiguqi. Sinombhalo othi inkosi yabazi abayo. So tasithi xa usamkela uYesu uyabhala esincwadini sobo inyane inkosi yabazi ke ngokwabayo. Mbhala kwiseko bhala abangcwele. Full kwanothi wonke umuntu olibizayo owesibili umbhalo uthi wonke umuntu obiza igama lenkosi uYesu makahlukane nesono. Makahlukane lo muntu obize lo gama nesono. Uyabona kuke kafika esontweni ungekafiki kumfundisi. Kasi nje ucinga ubiza igama lenkosi. Eligama xa uzolibiza uthi umbhali hlukana naso isono xa ulibiza. Suthi xa ulibiza usesonweni ulibiza ngetyala. Yali abuser. So xa ulibiza uphinde uqhubeke nanto nempilo ubukade uyiphila. Eligama uyali abuser wena ulifanelanga ulibiza usesonweni because wonke umuntu olibizayo uthi igama lekawo elenkosi make hlukane lo muntu nesono because uYesu wafa ngenxa yaso isono. So bonke ababasidibanise noYesu kunyanzelekile behlukane nesono. Isono senza uthakatheke. Isono senza amagwirha afike empilweni yakho. Isono senza abathakathi badlale ngawe. But awuphuncuke esonweni uphuncukile automatically bathakathi. Because akekho umthakathi ongafisono. Noma sithi isono unothakathi. Futhi xa ungasithi isono unakhala lamadimoni. Ngoba soze wenziwe into ngamadimoni. Xa uphume esonweni uwenza izinto zakho free of charge. Awesabi umuntu ozokuthakatha. But xa ungaphumanga esonweni uphila ngovalo. Nekhala so because ba ungathakatha uhambe because. Nekhala kakhulu. Lumkele kakhulu uSathane xa usesonweni. Phofu umlumkele nje ukuphethe. Fanele umoyika ngoba uyinkosi apha kuwe. Xa usesonweni usesiqalekisweni. Uphansi kwengqumbo kaThixo ukwikhesi. Now ithi iBhayibhile ke xa uzolibiza igama wehlukana nesono. Koni ngabe sasicula eyayisithi ivangeli limnandi. Ewe limnandi. Ilivangeli ewe limnandi. Lona ewe limnandi ivangeli bazalwane limnandi lona. Alimandanga kuwe awulazi ivangeli. Ucula kuba sidicula. Nalethi mandi ingoma alimandanga lo ivangeli. Ivangeli alimandanga kuwe usezonweni.
awulazi in fact ivangeli alikafiki kuwe. Haleluya. Alikafiki ivangeli isono uqhubeka naso alikafiki. Alikho ivangeli elilifikile uqhubeke nesono. Icawe efikileyo apha kuwe ivangeli alikafiki. Kale ivangeli lifika kuwe usezonweni uguquke egama lithi uguquka lithi ukuzibona bani ngibona ngenzeka kubi ube sewucela uxolo ngezono zakho uzisiye izono zakho uziyeke nxa kuthi uguqukile akuthethi into ubukathi ungabi cawe waphakamisa abantu bathi yajoyina kule nkonzo bese uqalise ngokucawa uhlambe na ube mhle ubheke ecaweni nezono zakho. Ithali zakho ewe hayi wena uthithe indawo yokuchitha isithukuthezi ubukade uchitha isithukuthezi ethaveni then yokuchitha isithukuthezi ecaweni. Ivangeli lona likafiki kanti ivangeli xa lifikile kufuneka likwenze wahlukane nezono. Uzawuthi ke ngoku uthetha uthi limandi ivangeli xa usithi limandi ivangeli awutsho cawe akumandanga cawe kumandi ivangeli. Ivangeli nguKristu. Ivangeli kubani? Ivangeli izindaba ezimandi ezithetha uKristu. Kufike lo landehlukanisa nezono. Because uYesu ayifikile wahlukanisa umuntu nantoni? Uzoze ukwazi ke ngoku ukuvela phakathi ngoba awuvelanga kuThixo usezonweni. Usithwe zizono zakho. Uyafuna uThixo ukukubona kwathi izono zakho zibusithile ubuso bukaThixo apha kuwe. Uthi umbhali wonke umuntu olibizayo igama lithi Kristu makahlukane nantoni? Makahlukane neso makangacengwe cawe kuthiwa siyakucela dadewethu uhlukana nantoni? Anantoni? Uthi uqhubeke lizono ekuthiwa ziyeke. Kubeke izono ekuthini? Zitheni izono? Awufuna uziyeka uhamba nazo. Funda incwadi kaYohane Mamonakali Standards chapter 3 First John chapter 3 verse number 4 or 5 simese siyathandaza. Ewe limnandi ivangeli ewe limna dilona ewe limna tivangeli basalwane limna dilona ewe limna tivangeli ewe limna dilona ewe limna tivangeli basalwane limna dilona. Ifuna ke sifundele incwadi na uKristu wafela ngenxa yezono zethu wafa ngenxa yezono zethu. So ukuba sihambile le nto yoba uYesu waya eGolgotha ngenxa yezono zabantu. Uzibuza umbuzo noba sowuhamba ndizenzelane zezono ngoba kukho umuntu wazifelayo. Ivangeli limnandi kakhulu xa wehlukene nezinto ubukade uzenza. Impilo le yakho iphilayo xa iright noThixo kuba right nalapha phezu komhlaba kuba right. Kwakho kuba sezulwini elincinci njengoba ufuna ezulwini nje iba sezulwini elincinci kwakho ngenxa ba wehlukene nezono. Yaphela le nto yoyika abantu ababi apha ngoba abantu ababi bazibhele nje bazukwenza babi nje umama uxoma babi kakuhle abantu nalelo bakho kwabo bebabi bedibene nathi sibahle benze ikhalenhle apha elalini. Abantu ababi
thina sibahle ngoba xa umhle awutakatheki manje. Uameluko yasehlukana nezo wabehlukana nezono uyalibala nengxaki ubukade uzithwele enhloko uzithwele enhloko nabantwana bakho bathwele enhloko hlukana nezono yazi wahlukana nezono lanibona ngabe uyathetha noThixo akuve uthetha noThixo akuve ubana lento kuthiwa kukuzethemba xa ubheka emthandazweni kuba uzawuthetha nomuntu oqale wazilungisa wena kuba kaloku uThixo akathethi naboni uThixo akabeva boni amoni uThixo uthanda umoni njengelungisa eyakho le verse le yakho le verse uThixo ithi Bible uthanda umoni oguqukayo kathanda umoni uqhubeka noko uthanda umoni oguqukayo wonke umuntu othi xa ezibona uba ndonile athi ndonile Thixo athi ndiyatshintsha ayeke izinto ebezenza uyathandwa uThixo nawe xa umntana wakho esenza kakubi awumthandi manje lo mntwana umnaki lo mntana wenza kakubi yadikwa kuye kodwa mhlazana lo mntwana watshintsha uyaphinda umamkele njengomzali le mntwana because utshintshe lento ebekade yenza so uThixo xa sitshintsha sibuyela kuye silahla indlela zethu ezimbi uThixo sihlangabeza ngegalo zakho ezilungileyo kuthi into angayifuni uThixo ngabantu abaqhubeka besona omani bethu uThixo kaloku nenceba wena kodwa bayona uThixo uyabathanda abantu abaguqukayo ithi Bible indlebe kaThixo ihlala imamela amalungisa kodwa umhlana wakhe ubheke ngasebantwini benza okubi uThixo akabheka abantu abenza kakubi ubanika umhlana wabo yolento xa bebheke ezangomeni zithi izangoma nisingelwe ngabadala abafayo nisingelwe nguThixo uThixo singela abantu abafileyo abamane betshintsha-tshintsha balalo koko uba umlalise ngomqolo xa umsemotshana uzofika emotshana leli pha ngomqolo i-ice imbambile engajika-jika e-ayisini engadumi tu ngoba iyabanda nje i-ice kodwa kadumile ngoba ufile into ibimenza dumadume xa kugoqa ibanda umphefumulo ubuhlangene nayo ngoku ludongo oluya oluzoba ngumhlaba emhlabeni phele ngayo ungalima ngaphezu kwakhe tyeba umbona ngalima phezu kwakhe njengoba sakhe apha lesishumayela apha kukho amathamba lapha phansi kwale umuntu akaqali ngo-19 zibanibani ngo-18 zibanibani waqala kudala umuntu ubakhona leli nxuthi lelakho ayilo lakho lakhe lale labanye abantu lala mathambo osiwangcwabile lawo manje uwanqula unqula namanye amathambo kuba baninzi abangaphansi kwalo simfaka abantu bayazi baba bade kuthiwa xa usembuyini wabo kuthiwa ngu-6 feet kutshonwa kakhulu akusatshonwa ngokwakha phezulu ngoba xa ungatshonwa kakhulu akhona amathambo esingabuya nawo amezandla isono senza abantu bangakwazi ukumbona uThixo ukulunga kwakhe basilele abantu eluzukweni lukaThixo full verse 3 yes wonke umuntu onelithemba kuKristu nethemba kuKristu uzenza nyulu kanye nje ngokuba noKristu enyulu umuntu owenza isono uKristu njani masikolo unyulu unjani uKristu so nohamba noKristu onyulu fana nawe xa ungumuntu oright enkosini umoni nelungisa abahlalelana ngobani moni nelungisa bahlala inqoko zabo abantu ababini azifana tu noma ukathi umngana manje yena tshintsha indlela endiyiphila uzawuthomya usadiki mani ngale mpilo yakho uthi umoni awusadiki ngale mpilo yakho kodwa sonke siphinde sivane so uKristu
nomoni abona uhamba obabili kufanele omnye athiwe ngomnye ukuze abantu baphile impilo ende. Kodwa ke nani ke ibani inyulu njengoba noKristu enjani asifuzi cawe esithawa kuyo sifuza uKristu. Singafuzi nomprofeti nomfundisi nompostile sifuza uKristu. Standard sekholwa fanele ikholwa lijonga uKristu lisiyamanise noKristu. Funda verse 8:4 umuntu owenza isono waphula umthetho kaThixo. Waphula umthetho kaThixo not owasecaweni okaThixo. Kuba kaloku uKristu wafa bazalwa ngenxa yezono zethu. Bonke ababathi safelwa nguKristu funeke baveze impawu zokufelwa. Ithanda isandla sethu funeka baveze impawu zantoni zokufelwa. Unafelwa mna ndafelwa veze impawu zokufelwa because wafela ukuze abantu baphume ezonweni zabo. Kube khona amakholwa kule ndawo angasidliwi isono. Utata bethu nabona thina sisuke sisifanise nabantu. Funeka kube likholwa elithi noba ndimnye andisiyenza lento yenziwa kule lali. Zophila intando kaThixo. Ngacompromise ngento efikele wena. Ivangeli bazamam ayilolo kuba ndingene ecaweni kuba ndifuna ukuncwatshwa. No, ndingenela ukubonela uThixo. Ngenelanga mncwaba. Nencila liyancwatshwa. Negitsa liyancwatshwa. Nomphakathi uyancwatshwa ngamakholwa. Kodwa thina kasithatha ivangeli silithathela ivangeli bazamama lingomgalelo. Kuba noko kandile kule mngcwabo bazawuzana kubo. Haana mani ivangeli alingomgalelo. Asikhonzeli ukuba sisapotane. Sikhonzela uba kanti nokubhupha size nimbone umdali wami. Ndimbone uThixo. Yabona ke into uzombona uThixo uzawuzazi ngokuhamba ngenyama uzombona uThixo. Because uzoba nobudlelwano noThixo ngoku. Suthemba into obuzoba ngcono kwinto iyo ngoku xa ufile. Soze uba ngabe ufe unje uzoba yilento naxa ufileyo. Bibele ithi mfoka nkoyi uzophuma kwesisiqu ungene kwesinye isiqu. Kwesisiqu kuzophuma lento uyiyo ingene kwesasiqu kungena lento uyiyo. Akho change wena cha. Umuntu owenza isono wephula umthetho kaThixo hayi owecawe okaThixo umthetho. Hamba. Isono kaloku kukwaphula umthetho. Kukwaphula umthetho. Hamba. Niyazi kaloku ukuba uKristu weza ukucamagushela isono. Ukuzacamagushela isono. Ibe ke akanaso. Yena akanaso isono. Kodwa weza kuza kusicamagushela isono. Yabona ngoba sivala unyaka amadoda kusheka insukwana nje zine. Siuvala unyaka. Ungaboni ngalibaka ugqiba unyaka othi ingaba nenzeka kahle. Uba wenzeka kubi ugcinela uba uphinde ulungise. Lungise. Osinto ngicede. Ndingangeni kunyaka olandelayo. Ndihlala. Awutshintshe impilo le yami. Alibonga igama lenkosi. Amandla evangeli bazalwa asekwahlukaneni. Bangabe ivangeli lamandla alifani necawa. Sibona abantu behlukana nezono. Futhi bephucuka egunyeni lelihlabathi.
ngoba elihlabathi linamandla okutsala umuntu sesithi usekhonzweni imkhuphele phandle. Kodwa khona manje phaya ekufeni kwakhe unamandla anqobayo, anqoba isono, aphinda sinqobe siphume egunyeni lehlabathi. Sephula umthetho kaThixo xa sisezonweni. Asiphoxe umuntu, siphoxa uThixo. Uzothi noba ikawe yami ngandivumela ndizidle izona, ikawe yami ngangalipanisha, kodwa ngizawupanishwa nguThixo. Ikawe yami ngandiyeka ndidlale, kodwa yena uThixo akazudiyeka ngoba unyana wakhe wamthumela emhlabeni. Hamba mamonakala. Verse number 5. Siyazi. Niyazi kaloku ukuba uKristu weza kuthethwa nabazalwa ngapha siyazi. Siyayazi uKristu weza mcaba kushela isono. So sihlala sisazi. Sithi isono sisazi. Siyazi weza kama kushela isono. Yena akanaso isono. Kristu ibe yena akanaso isono. Verse number 6. Ngoko ke lowo simanye noKristu uyazilumla esonweni. Kodwa uyazilumla. Kuthi isono esi siyanawo amandla wokusiyeka. Siyazilumla. Asilunyulwa mntu, siyazilumla. Uyabhambathisa uthi Nkosi ngeke ndisihle isono. Uyazilumla. Because ngokumanywa noKristu unawo amandla ukuziyeka into ezingafuna uThixo. Ngiyazilumla. Lo omanywe noKristu. Tusuze sikubone into yoba wena ukuKristu masibone ngokulumleka esonweni. Izono xa ungakwazi ukuzilumla sifama sivele sikuqonde into yoba awukahlalani noKristu. Yona uPawulos kayibhalela ibandla laseKorinte athi ukububani, bhalele lesibili kwelaseKorinte athi ukububani ukuKristu. Ibe seyisithi iBhayibhile usidalwa esitsha nje ekuKristu. Angase kawe akanotshintsha, kodwa uba kwafika kuKristu wachileka eKristu nobe kade khona ehlala. Kodwa xa sekuvele uKristu simvesithi siyaziyeka izono, siziyekile. Ngoba izono siyayeka, akukhonzwa nazo, akusunyayelwa nazo, akukithwa nazo. Izono noba ikawunayo kufuneka ukaphela impilo le yakho itshintshiwe na. Ngoba xa ingathithwanga uKristu, bonke abantu abakhonza uThixo besabanjwe zizono, kumnyama kubo. Abamanywe noKristu, nothi nesonto, nothi nomfundisi, nothi nomuntu, bemanywe noKristu, bayazilumla ngokwabo esonweni. Hamba. Lowo ungazilumliyo esonweni akamboni uKristu. Lowo ungazilumliyo esonweni uKristu akambonanga. Engazani nokwazana naye. Futhi akazani nokwazana naye. No sesithi mina ndiyamazi. Athandekayo. Abona bona ngiyazibona esibili. Udala ngizula ngifuna noJesu. Sekukudala
ngifuna lo Jesu amthola yebo ngamthola bayakwazi abantu baleflash bathi ngimfaka phakathi imfaka phakathi imfaka phakathi utsho emvanga phakathi ephila kuso isono uvuje Jesu lesona sive yabona ulapha siyazothandaza uphila ezonweni nabo ukasiliswa. In fact xa uphila ezonweni noba usenkonzweni unegama lokusiliswa awukasindiswa ngoba ukuze sithi sisindisiwe sisobe sisindiswe ezonweni. So awukwazi ukuthi usindisiwe kodwa izona zisekuwe. Mhlawumbe wena ke awukho xaweni yamasindiswa ungumuntu nje phandle ukuze ubone ukukhanya apha empilweni yakho ukukhanya. uJesu uthi mayifikile akubonise ukona kwakho. Kukho abantu abaphila apha emhlabeni bekhohlwe izinto abazenzeleyo bahamba bephakamise izinto abazenziwe ngabantu. Izinto abazenziwe ngabantu zizo abahamba beziphakamisile. Nje ndingaphumeleli nje ndibulawa ngumabala. Ulibele igqirha elinguwe. Wena mthakathi obulala impilo yakhe ikule mess ekuyo namhlanje kuwe. Izinto zenzileyo kweli lizwe zikubizele abathakathi kodwa izinto ezenziwe nguwe. Ingozi yakho ayizo zinto zenziwe ngabantu zizinto owazenza wena. Kuba izinto zenzileyo ezimbi awuthethi ngazo. Hamba uthetha ngeze bakwenza zona abantu. Kanti eziyingozi nezibulala umphefumulo wakho udandatheke ungene kwestress onazo nesiswekile onaso zizinto ezenziwe nguwe. Into yenziwe ngumuntu uyayithetha xa uyithetha into iyaphuma apha kuwe phule kuthana. Kodwa eyona nto iyingozi luyigcine ngaphakathi ungakwazi uyisharisha la mntu le wayenzayo. Le wayenzayo yabona into wayenzayo waze wangayithethi wangayicelela uxolo wangayilungisi iba ngumkhonto apha emphefumulweni wakho. Ngona abathakathi abo wabo sithi bakubulele uyakwazi ukuncokola ngabo kodwa uthini ngezi uzenzelayo wena ngoba le nto ibangela ube kule mess okuyo zizona ezenziwe. So xa usindiswa ufika uYesu ufika khophe ezenziwe nguwe. Asiyeke zabantu uthi ukwazi ukuxolela abantu wawusithi soze ubaxolele kuba ufumene uxolo lomphefumulo ngaphakathi uxolelwe wena kwizenzo zakho. Uzokwazi ke ngokukhonza uThixo kuba ulungisiwe. Umbhaleka isithi weza kucamagushela izono zethu engenazo isono. Kusho ukuthi ungamethemba ukuba akuxolele izono zakho. Ngamthemba uYesu. Ungathulula kuYesu inhliziyo yakho. Ungayithulula pha kuYesu inhliziyo yakho. Bakhona abantu abakhonza iminyaka abayiphambili. Bakhona nje konje kodwa bayiphambili. Phambili phambili. Iminyaka neyandi iminyaka ekhonza kodwa phambili akayi kuba nehlabathi lisamtsala ngapha usekhona asesweni. Uyavuma nempilo yakho xa usokhonza uThixo. Uyathandaza naye. Na iBhayibheli uyazilumla lo wakhe esonweni.
uqaphela ngalonto omanyene noKristu. Not phakathi kwabazalwane basikhonze sigide ngele abazalwane xa uwedwa awukumzalwane. Insindiso bazalwane yethu yakho into efikela wena ikutshintshe futhi uguqulwe ingaphakathi lakho. Verse number 7 mamonaka. Musana ukulahlekiswa abantwana bami. Ukulahlekiswa kuthena ngabazalwane sivala unyaka ndithi sivala unyaka makhona. Sivala unyaka. Funeka sazi uba sinento esibekelweyo uThixo thina. Safela kuze siphile impilo efunwa nguThixo not izinkonzo zethu. Ifunwa nguThixo impilo efuneka uyiphile. Nabo bantwana okhala ngabo nabo bazali uthi bahlupha nelikhaya uthi lihamba nzima. Uke batshintshe isimilo sakho right position noThixo. Ezinye izinto asizitangazeli manje zilungiswa nguThixo ngenxa yendlela basiyimeka endaweni eright naye. Ezinye inyembezi saye ukuzikhala kuba sasuka semendaweni eright noThixo. Once ube right noThixo kukho imithandazo ongasayithandazeli. Uyaziphendulekela nje uThixo ngoba right naye uThixo. Ka right noThixo utshintsha nemithandazo utshintsha nendlela othandaza ngayo. Na unezono amageza abantu la unezono uthandaza uzoyika. Usata nombizo konke. Uba kuzawulalwa nje ukhalimela amadimoni okoko abathakatha abangandifuniyo awufunwa xa usezweni. Tata uphumile ezonweni uphuphuma umbulelo. Uphuma ntoni? Umbulelo uphuma umbulelo xa uphumile ezonweni umbulelo. Thixo ndiyabulela. Kodwa xa impilo le yakho manisene izinto ezininzi isathe. Ifie woyika nokufa. Woyika ukuthakatha. Woyika imimoya engcolileyo. Because awumethemba uYesu. Awuyikholwa lento uba uThixo nawe. Ayikho. Leyo kuba uThixo nyani uhleli kuwe ayikholwa. Awuthi uyithembe lempanyana uThixo. Balothi kakaqhunquzi. Athi kakavakali mothi kubukhona ngavakala kakozini awamba nothi ba umane ukuthi kodwa ivakalayo. Sayikho ngawuphumile esonweni uyayikholwa umethembe. Because impilo le yakho iyechazayo ethi ukwi right position. Mendaweni right noThixo kuyasenzekela. Thana ngoNkosi ndiyabulela. Yazibulela uhamba ngendlela ongekhonto oyiphetheyo. Ngekhonto ungekaboni into ephendulwe ungekhonto iphathekayo kodwa ugcwala ngumbulelo because kuphuncuke emandleni esono. Akhonto inzima njengesono, akhonto inzima njengokunganyaniseki kuThixo. Akhonto imbi njengoba inhliziyo yakhe ibe msulwa ukube noxolo. Ukulale unoxolo, uzive unoxolo ngaphakathi. Ba izinto zakho sikalunga abantwana basagcwele apha batya drugs bayancila abantwana balwa baleqana ngemibese kodwa kulunge nje ngaphakathi elilapho. You feel a peace. Ngoba uthathelelwe izono. Kodwa ngaba inkakenzeki lo mandaliso ukususwa kwezinto ezilayishwe apha kuwe eziqinezela umphefumulo wakho. Ukhona mfo bethela kwenye indawo uthi ngcabe andilifuni ilizwe
Angikholwa lizwi likholwa ngumculo. Awugide cawe. Gide. Lolo. La umfaka lifuna ilizwi kuba ilizwi liqonda phansi saze lesikhathi. Ufuna ugide, ulifuna nje ugide angena ngengoma kuletha. Siyathandaza. Nafuneke sibe ngabantu abahlukanisiweyo. Impilo oyiphilayo mayingqinelane nento oyithetha ngomlomo. Once you the right uThixo noba sewusithi masithandaze abantwana bakho, uba ne-authority, unegunya obanalo. Sithandaze abantwana bakho. Xa uthi masithandaze abantwana bakho, uziva ngokuthi masithandaze. Uyothetha nomuntu enivanayo nobabili. Kodwa xa uphila ungekho right kakuhle empilweni yakho noThixo, ngokuthi masithandaze, uyothandaza empini eningasondelananga naye. uThixo lo uthi uyamazi. Vala iBhayibheli yakho sithandaze. Sephula umthetho kaThixo. Cela sibe ngenyawo. Sibala amehlo ethu.